Sjøgrim! Dette fer han berre på! Hva er du? Er ikke mørk kjellesefyr? En inkling. Han får ikke røyga broen! Sist dette vi skal kjellesefyr kunne! Já, komið sæl. Við erum hér mættir fyrir utan Jaspis og það sem að, já, við erum að bíða eftir að Yngvi Ingólfs mæti í litunum blokkun en það það nýjasta Viltkótsjáls. Við ekki bara kíkja inn og bíða eftir stráknum. Komið með mér. Hvað segir þér? Strákurinn mættur. Nei, sæl. Hvað segir Yngvi minn? Ég segi bara allt fín. Hvernig leggst þetta í þig? Ég ætla ekki að neita því, ég fyrir hvað stressaði núna. Já, ég skilji vel. En það þetta nú ekkert smá challenge? Nei, það rétt. En við sjáum það nú kannski flestir sem eru að horfa að Hilmar ekki mættur og svo er Nei, hann hefur bara guggnað undir pressunni að já, velja hvað hann eftir að gera um. Þannig að við bara verðum að taka því okkar hendur, við sindra fyrir þetta menn. Já. Treystir okkur ekki alveg í það? Ég treysti ykkur fyrir lífi mínu. Já, það gott að ég veit að það. Erðu, ef við ekki fara að henda okkur í þetta? Ég til, já. Drífum þetta af. Já, Yngvi, nú ertu komin í stólinn. Jú, mikið rétt. Má bjóða þér að kannski segja einhver loka orð? Svona áðurinn að augabrúnnar fá að fjúka? Já, ég var búinn eftir að sakna þér mikið. En þetta bara fyrir stelpunar á Laugarvatni. Já. Þú eru flottur með þessar brúnir á Laugarvatni með þér. Það ekki spurning. Nú er þetta alltaf að fara í gang hérna í hálsnýrtutöfunni í Jaspis. En nei, mikið var að þú lætur sjá þig. Hallir. Hvað varstu? Ég var í sundlauginni. Já, hvað? Og Yngvi komin í stólinn? Yngvi komin í stólinn, alltaf að vera klart. Já. Nú verður við bara að velja flotta mótun á þetta. Það er spurning sko. Ertu eitthvað búin að spá í mótunum? Já. Gerðu þessu svona skinkur bara. Skinkur eða? 96 skinkur. Eða hægt, þá var það breytt hérna og svo kemur það mjókt alveg. Ég var að bíða eftir. Það kýrði einhverjum. Vanlega notið litla pinna þetta en þetta svolítið meira en ég vön að vinna með. Það þarf að nota heila greiðu nú. Sami pensill og að nota þetta mála helfinni. Ég eða öfundsjúl. Já, ég. Mér finnst ég ekki verið með nóg að dökka röfunum. Jæja, ég skil hóta stökkum. Passi. Ertu tilbúin að sjá þig? Tilbúin, ég fer hægt, þú. Má ég opna þig? Tilbúin? Já. Opna þig. NEI! Þetta voru bestu viðbrögð sem ég hef séð. Gotti. Má ég sjá þig? Má ég sjá? Þú sé að nakka? Hérna, sáttu með þetta? Þetta er svo góð. Já. Já, þetta er bara þögnar. Já, ég er búinn að vefna þessu. Núna er ég, það sem eins og að setja á Halloween. Viltu fá þetta einhver? Þetta er límt þetta yfir. Æ.
Þú ert flottur strákarinn maður. Við erum mættir hér á pallinn, ég og góðvinur minn, Yngvi Ingólfsson. Og hann var að klára Vilko Challenge í dag. En það eru miðvikudagar alltaf Vilko Challenge dagar. Og ég meina, challenge í dag var náttúrulega bara eitthvað rugl. Þetta er að fara alltaf lengra og lengra yfir strikið, sko. Yngvi er hérna, situr við liðin á mér með þessar glæsilegu augabrúnir. En það, já, ég meina, þú stóðst bara eins og hetja í challenge í dag. Ég er nú búinn að segja þetta við marga. En ég hef ekki verið að meina fyrir núna í dag. Nei, þetta er bara eitthvað sem þurfti að gerast. Já. Má lítið bara vel út núna. Já, þú lítið fáránlega vel út. En nú ert þú að fara í skóla á Laugarvatni. Og ertu ekki trættur að fá kannski stríðinni út á augabrúnum? Jú, svona þegar þú segir það. Já. Þá er ég honum frekar stressaður. En ég meina þetta er góð til að brjóta ísinn. Já, ég þetta, maður getur alltaf að byrja setningu í stelpuna. Heyrðu, við erum bara með eins augabrýr. Já, hlýtur að virka. Já, hlýtur að virka. En það sem að Yngvi stóð sig nú, já, svona frábærlega. Og, já, það líður nú að skólanum eins og við vorum að segja. Þá hérna, verður þetta sennilega síðasta áskorunin sem að Yngvi færi að skora. Og í tilefni þess Yngvi, já, þá ætlum við að vera svolítið góðið við þig. Nú? Já, við ætlum að leifa þér að skora á fjóra einstaklinga. Fjóra? Já, einu? Fjóra einu, það sem að þetta er síðasta áskorunin. Þannig að, já, ert þú búin að hugsa eitthvað? Hvað er langar að gera? Fjóra? Ég var nú ekki búin að hugsa neitt svona mikið en nei. En svona fyrst þú kem með þá fyrsta sem er dettur í huga, ég ætla að senda Maja og Þossa báða í vax og þeir þurfa að vaxa sig fyrir neðan mitti og þeir eru að vaxa hvern annan. Svo Óla Stefan, hann á að bera á sig brúnkrem ákveði magn sem ég læt hann fá og seinast en ekki síst þá þetta er mér í hug bara þá ætli ég að láta Jóhann Berg raka á sig hanakam. Já, sko, eins illa á þessi setning byrjaði hjá þér þá endaði hún á besta mögulega hátt sem hún gat endað, þetta ég. Þannig að, já, djöfull verður þetta vont en djöfull verður þetta fyndið maður. Þetta verður mjög fyndið og við erum nú búin að vinna svolítið með hár þannig að við þurfum ekki að vera bregða bregða út á vannanum. Bregða út á vannanum. Þetta er búið að vera svolítið, það er búið að vera þema hjá okkur fyrir sumar. Já. Vilko þema. Og núna erum við líklega bara flottasta liðið á Íslandi. Já, ég held það. Sérstaklega eftir að, sko, eftir viku, þegar Jóhann Börgur verður komið kampið. Já. Já. Þetta verður bara flott. Þar heyrið þið það, hlustendur og áhorfendur góðir. En þá bara er komið að rúsinun í pilsu endan. Því að enginn fer tómhendur heima, Vilko pallinum, ha? Það er að sjálfsögðu Vilko húa, andastráknum. Já. Og, já, ein nýjung. Við höfum nú ekki gefið neinum þetta áður. Hvað er þetta? Súkkulaði ídýfa, kallið mér. Á jarðarberu, já. Ís. Já, þú getur bara notað þetta á hvað sem er. Jú, við lýst mér vel að þetta. Já, bara verði þeirra góðu og þú stóðst þig frábærlega. Já, þakka þér kjærlega fyrir. Og þú fyrir þessu húa vel við augabrýtna maður. Já, hún fer aðeins svo vel. Þetta er bara svart og svart. Já, þetta er glæsilegt. Herðu, þá höfum við það. Við sjáumst bara aftur á viku liðinni í, já, þvílíkum, tróðfullum Vilko Challenge. Ég þarf að komast í gegnum kjallessið finna þessu Vilko game í staður kjönd við góð menn Björn Jörundur.